La famille, jam e kisiyee woni e mon. Hari mi wi'i ɗee balɗe ɗoo fof mi watta vidéo. Kono hanki hilan circulde ka Facebook, mi fotti e ngal fotowal ɗoo, la famille. Ɓay mi fotti e ngal fotowal, yurmi lan, kirɗi lan. Est-ce qu'on faami? Ko ɗum non waɗi haa yo mi waɗu o vidéo, ko mi ɗon kadi Maxime BK. Maxime BK mo rappeur ɓe ɓen fof hannde confirmi. Mo rappeur jo gooto darta ko inna hino ɓuri e nder leydi Lagine ndin. Taw Maxime kadi tippina e hoore mum haa waɗa sifa ɗi clip ji ɗo, au fait. Moïse Gaza, mi waajinoke mo haa mi ronki, mi inni Moïse, hey, tu n'as pas besoin de ce genre de clip là. C'est-à-dire, tu veux nous montrer quoi, au fait? Ayo koye jiwo e maɗo. Mi anndaa on to ittuɗaa koye. Mi anndaa on to Moïse woni yaade fotta e koye jiwo yodde e makko waɗde clip quoi. Parce que min koye jiwo mi yiyata koye hay hakkille ngara e makko. Et pourtant, c'est les mêmes personnes. Toujours les mêmes. Tu veux nous montrer quoi, Moïse? Tu veux nous montrer quoi? Mais Alni, mon frère, sans ton identité là, tu ne peux pas percer. Waɗu ɗum ka haqqille ma. Si a faala persude hannde, ko identité ma on basotoɗaa e mum, mon frère. Ton identité. Juuɓe africain ɓe no woodi labaaɓe, e juuɓe fulɓe no woodi labaaɓe. Mais pourquoi en seerata ɓen no waɗa des clips? Sen hara goɗɗo e nene mum ndaari des clips on, goɗɗo e ɓeyngu mum ndaari des clips on, goɗɗo e miñan mum ndaari des clips on. Mais tes clips là, menen Guinéen ɓe mi wata ɗi ndaarude les familles jamen ɗin, frère. On ne peut pas. Kono ma haalande kon ko conseil. Wonɓe ɓe on conseil de inna ma e waɗi si waɗi clip ji. Ɓe yiɗa ma e. Franchement, o équipe ma ɗo, ils sont faibles. Ɓe annda ko ɗum woni. C'est-à-dire, si a yaltina musique taw, ko ɗum ɓurata ndaarde taw? Ko public ma o. Moïse Gaza, comme woni public ma o? Ko fulɓe ɓen ɓurata ma suivude. Mais est-ce que fulɓe ɓen hino woni prêt ndaarugol clip ji ma ɗi? Peut-être les ghetto youth. Mon frère, waɗu clip, hara fulɓe ɓen fof wate ndaarde, Guinéen ɓen fof wate ndaarde, aduna on fof wate ndaarde. Mais vise d'abord public ma on, et to an public ma on wona mûr, hara anndi way public ma si ko ɗum tigi de waɗi e abandonnata ma. E ɗi clip ji ma ɗo, franchement, ɗi waɗaaki. Kono nana énervude ɗo kadi, ko ƴeɗɗa ko Maxime ukkuɗa mo e ɗi délire ji ɗo. Tes clips là nous casse les couilles, frère. Wota ƴettir non problème. Je suis un vrai fan. Mais je dois te dire la vérité. C'est la liberté d'expression, frère. Ko moniɗa o, ko moniɗa, mais c'est la vérité, mon frère. Moi, c'est ça, hein. Moi, je te dis la vérité. Et c'est fini. Point barre. À bon entendeur, salut.